re sekolong sa bana sa kgodiso ya bana ba setjhaba sa kereke e katoliki missioning wa Santa Cecilia hana o itse ke ha motsong o ke ha manda motsona hantle ka bona o bitswa ha mabekenyana so tla e ka go Santa Cecilia jwale ha o fitla mona mabekenyana Santa Cecilia so thubona ke ha gabe mona ke hara khwabe empa motho ya tlang mona a tswa kae kapa kae a tsamayang ka koloi ya baeti o thewa dikoloi ditopong tse bitswang tsa habua so ebe ha a fihla mono o se a re ke ya Santa Cecilia o tla fihla mona a fumane moholwane wa ka moprista ntate Francis Mahlako Agustinus Mahlako Agustinus ya Francis ke enga kae o tla fumana ntate Agustinus Mahlako e le yena monga lelapa lena ile yana monga mission ena ile yana monga mosebetsi ona kaofela mme re qoqa le yana hore a ke a re jwetse hanyenyane fela ka ditaba tsa lehae lena la hae a go re hlalosetse ka lehae lena lehae lena ene ga ke tla le thea ine lo hana ha le fulena le bolayang batho ya no tlo le ka bana ke HIV o chai jwale ka bona go bana ba sokole bona motseng bana ba sala ba le fela ya ke tla le thea ke le theile ka ana ka pula ka ke bua ka 2009 ke pedi le robong ke ditse pedi le robong ya ba ka ke ditse pedi le leshome ya ba nyane ya ya register go e bala molao jwale le hantle ka ya bana ba 15 ntse tsala ke fa batho go motseng ke re ba tla ka kgwedi ya ka bana ba ha ke boletse ka tsatsi le ho tla phakua di tsa bana go tsala ke bona ba bala phio mo kae bo ba fite mo kae ke ngwana wa mmona ka la mmona gobane ke mo fa ngwana mo le mo jo mo tlala ta wa leloko wa go tlo phakua ya ke tla kgetha go ba dule mona ya ba ke ta go dule mona dipithadi yana fokotsa ba sala bona bana ba hlokang bana ba mona ke mpa ke sa tsena ke tla go ba ke ile le ha dina Sansilia orphanage le ha la re khutsana jona ke batla go tsala ntse bana go khutsana ke le hae la bana go bana ne le nkile e mong le mong ngwana phela go tsinga phela ka thata le ngwana tlhobaletseng ke batsadi le mong hape bana ba bona ba ka ma ba se ba kopane se le bana e le hore ke le hae la ba nna ke utlwa ka reng nka holo ha le wa jwale bana go ke ba jere ka temo ke motho ga ratang temo batho ba nthusa ka ntho ka temo di fertilizer le ne ha ke ba mphe tšhelete gobane re tumme ka go bana ha o fua tšhelete ya ke ba mphe tšhelete ke ba mphe ntho tse di fertilizer di peo di ditlhoko tseno di dijo mona bana ba je gobane hona tsena nda go sheba ha ke thusa mmuso hantle ke nkile ka gola ke modisana mmuso ke modisana kereke ke buana tšhelete sa mo kana modimo ha re kgetha kereke ha re kgethang ba e mong le mong wa bana ba kae kaofela yana hona le taba yena ya mmuso e re utlwe ho thwe hona le ditsi kapa mekgatlo e mmuso o e fang letho hore e tsebe ho phela ba re ke subvention ntho na bona yana ba nne ba wa kgenkgele banna ba kgenkgele he fela e fela pe ho bua ntse bona pitela bana ka ne he ba ka ne bona ba khela jwale fela ka ne he bana ba bona ba tswa he ba ja ba baholo ke ba dilemo go ba tswa mo ha ba le diselemong sa bokae hantle bana ba o qala ha le mo tse nyenyana go thuka bo tloa go one ba se Malaysia na campus fela o fitlela 18 jala ha le 18 ha fela ntse ke na sekolo ha re mo tlosi re tsa go fitlela aba tsela sekolo goba e mong le mong ke a dula mona o tshwanetse ga ke na sekolo jale nna le wena re ba tshanyela ba so tshwana kapa no e ba no le fata jale re ne re hodiswa ke batswadi ba rona re tsamaya ka mora diphoofolo tsa bo rona re lema re etsa mosebetsi bo ntata gona ba le siyo kapa ba le teng nna o na le moralo wa hore
ba bagolwanyana ba tle ba tsebe ho thusa tabeng ya ho hlahisa dijo. O seke wa kopa ntho e nngwe le nngwe. Mohlomong ha o ile wa fumana mohongwana le pere e o hulang, jwale bashana bana ba sebetse ka mohomane ba kwetlishe hantle. Ke ne ntse ke sa etse jwalo, empa ke bone hore ke etsa phoso hobane la ba fihla hae kwana ba sa ba ile batsadi ba bona kapo banka bona mane ba re kentse ntle ke huditse ngwana fela ha ke a mo ruta mosebetsi. Ngwana o lokela a tsebe ho tshwara hobane ha no ba le nna ka bo sa feleng. Ke yona ntho ya mofuta ona. Jwale hona ke ba rutile hore le bomme bana ba jwetse hore la le ba banana ba phe ba etse mabese ba etsiwang ba etse ba sweke dipitsa ba etsiwang. Ha le bana ba bashanyana ke ba rutile bana ba kene jareteng. Ke hobane ke rialo ntate hobane ke hlokometse hore ho na le mokgwa o Basotho ba o lahlileng kapa ba sa o tsotelleng wa ho lema ka pere. Basotho ba rata ho lema ka dikgomo. Jwale dikgomo di a sokodisa, di hloka hore di be ngata. A he ntate. Jwale ho feta mono ba batla ho lema ka terekere. Jwale e batla hona tabane o ileng wa re ke mafura le ditshepe tsa yona tse robehang. Empa mohoma ona ona o hulwang ka dikgomo, ha o hulwa ka pere e le nngwe kapa pere tse pedi, e ya tsamaya. E leng hore ba ka tla ba ithuta hona mono ho etsa taba eno. Ke bone ba tshaba mpa fela ke maele a matle a hore ke ba ke bone ba tshaba ntho mfuta. O tse bana bana ba dula mona e ka ba fapane bana ba hae e ka ba bonolonyana tsena ke tsena go ba di bana ba ntate Fateng. Aba jabu ala bate so hey wena ha go ana ke le ke se mateu hape le bona bana wa tswa ba shapua ke nna fela ha ka ba motho ba shapa mo le mase tsa mona la ba dilo ke ta matsatsi na kwana ha ke khuka ba bona go le fita ba nna duma balla ha ya ba ke molatu ile mme ma nyon chapile ba ndadi nyon chapile ha ke molatu ba ke mohlabile ke mohlamane o keta go tsama a go kwana ku kwa mohlukwa ke bona fata ya tabena ke rata go hatella tabena ya temo ya ndati hore haeba re dumellana ka taba eno ke hobaneng ho se ho ena le batho ba o dutlileng ba bua phutsala tsommane ka temo ya difate tse fapakaneng. Jwale nna le wena re bone sefate sa dilamunu ha re tloha ha re feta mane ke re ile go tlogona hanga ka ba ke batle ho wena ba ke ba tlo shebisana le wena tshimo ena nka thaba hore na tshimo ena ya hao e ke ya hlahisa dilamunu o go tume ka o hlahisa dilamunu mona na ebe le merara nna ne se ke re lamunu wa ene a tsaya ka ba ntwentle fela ke tsena di jalo ba wena ko o dumele hore taba eno e etsa nka thaba ntate ha o le bjalo ke tla kopana le batho ba ntse ba bua phutsala tsong mono ke ba lemosa hore ntate Agostinus Mahlaku o na le mobu o mongata o wa temo hobane difate tsena ke re o tla lema ka ntle o leme ka ntle ha re mona o no leme poone ya hao le mabele fela jwale o kotule habedi e seng hore di se di ja ntho engwe le engwe kwa nka e thabela haholo ntate wa ka e thabela pele re leboha bana ba hao ba fella kae na ba kena sekolo sa mathomo se mahareng na ba ya dikolong tse kgolo ba dikolong tse di university se ke tsona se ke na le bana ba tswang university ya ntate o yang mesebetsing tse hlaka mona ka nnete no hopola hlanda twa se ke na ba tswang university ke re le bosole ba se ba tsena ba tswang ho go gona ke ba ka bana ba kenelle o ba nthabisa ya ntate ke thabile he ke tla bua le batho ba no butleng ba ntse ba bua mono ke be ke ba fe nomoro tsa hao ba o letsetse ba o etele le tlo ke a leboha ale wa tate.